على أشرف الأنبياء والمرسلين. Wadzadze wendza irumbi, tsawanu, tsawanu, wadzadze wendza irumbi. ظالما أو مظلوما. Wadzadze wendza irumbi, tsawanu kwezi. يا رسول الله، هذا ننصره مظلوما. Wadzadze walezi. وكيف ننصره ظالما؟ تأخذ فوق يديه. Amtodoli filmu wa kwa sababu wa madam. وهذا أراد أخانا أحمد ربفان أن ينصر المظلوم، وهو شعب جزر القمر، وأراد أيضا أن ينصر الظالم، وهو عثمان غزال، فأخذ فوق يديه، ولكن ما أراد الله أن ينصر عثمان غزال، لأن الله يهدي من يشاء ويضل من يشاء، فمن ضل فلا هادي له. وأراد الله أن ينصر أخانا أحمد ربفان وجعله مقتولا بغير حق، فصار أحمد ربفان شاهدا. أما بعد، Katsona wandru ngwapvirao harumwa kamera mwana yao. Watukufu, mwareka fungu harumwa tahtima yinu, wazee wahatru, mwenyuriye la harumwa malezi mema ya handza ye dini ya kiislamu, wadzadze wahatru, wenyurizaya, wenyurendziza irumbi, wandruwashe wahatru, wanashe wahatru, mazuki wangu, madani wangu, wanashe wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ringana pvanu usiku wa leo kwezi, ili ridje ritsanganyie, riombe emwananyasi Ahmed Abdou Ngasi pvanu, tsuburi wona. Wadzadze wa kuwana riziki wao. Leo ridja ripveze dua. Mnyezi Mngu apvenu wandru warenge mwana hatru zila. Eka Mngu apvendze. Izo ndeza ripveha pvanu. Inshallah. Kapvatsi sho pvaha mafura. Emwananyasi adjifanya mwana wahahe. Ili yaziye dhwani. Ili yaziye mizidjiriye harumwa entsi. Taabu ziremao entsi. Roho zitolwa. Watsina hisabu. Zitolwa zi. Wamesime Kadhafi. Hakana, rani hakana, nabii wahatru, handzo unusuru mwananyahe ya dhulumu, nane mwananyahe ya dhulumiwa, emaswahaba wamba sisi wa nusuru, ya dhulumiwa, sha, ya dhulumiwa, ngazo kwa nusuru, aba handzo dishe mwana wawo, mziye, ya dhulumu. Izo ndizo emwananyasi Ahmed Abdou yafanya. Ngeri kama mahakama, hukumu ambe harende ndo harende nayi, sha karitsinayo, aronge hukuma iyo, bakisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adjo mlipva heniya yaha. Umuda ndo uwo, iyo haja yaoni, eshabu ya Komori. Sha Mwenyezi Mungu kadjamnika ye kudra ya ufanya mrongozi uwo, ili ya msumano wa kajotuma wa Osmani Azali ya mziye, kana kazi ya kifulani, eza jiri Mwenyezi Mungu, amdjangia kayeye, wakao hadjanusu Osmani Azali, wakana haini mndru ya raliwe daraki yahahe, ya wezahe, na nezahe, yafanya araliwa. Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya ke mwana hatru, Ahmed Abdou Fani, yetsi mndru wa uraliya edaraki ya iza Osmani Azali no uruwani wafanyao harumwa entsi yahatru. Mwenyezi Mungu hamnusuru, hamdjaaliya kayeye de araliwa edaraki, no usilamu wahatru, haini mndru ya raliwe edaraki, hanzi ya kucheza hatru. Awele hasamiule madhambi yangu, awele hafurahi, yode mana kwamba emwananyasi Ahmed Abdou Fani afariki handziya. Kadjalala, ngasi pvala pvapvo. Wenge, watsina ulecha, kweza wana umati Muhammad. Karjahanisa, barnamaji yatru, ama kawaida, ha aya za Qur'an, zitsosoma, imwana hanu, na imwana mtiti kabisa, alidhomsamiye kera jitali jaroya, na mtiti kabisa maha, na imwana hanu, Ilarif Ali, falyatafaddal. Ani, ngam obligé ndo kure image ya jodisi. Samahani, kabla ya rejea ye Qur'an, ngatore ngaye Fatiha ni mafuzu. سيد الأولين والآخرين محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Voilà, ngojo tu, ngojo tu, mais, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 5 sur 5, tu commences. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ شكرا، بارك الله فيك. Mwenyezi Mungu mjalie za shimama shifa. Wakati unu, ngarudjo udunga, ndo karaza doha, ijaha mwedo, sha lazima uonese izo. Zae, mwananyasi Ahmed Abdul Fad, nana izo ikao neza mhundra, ngarudjo karibisha wakati unu shababi, miongoni mwa mashababi. Yaje, yaonese ze ndroso zinu na kundwapvo alimsamiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، رسول جاء بكتاب كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. أما بعد، kwezi wa Komori watukufu, mlo harumwa ze ntsanantsa za dunia. Kwezi wa Komori watukufu, mlo harumwa mdji wa Marseille, na nyi mwahudhuria harumwa ye salle mitukufu yinu, hasibabu ye shari tsanganya pvanu, ngapvo mtosoni ye ntosa ya kiislamu, ntosa ikao yo handzanisa wamanao, itia mahaba harumwa wandzanao, ni wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamdjo hamba izo Abubakar Siddiq yazamba usiku yanomewa, ukaya, لقد وليت عليكم ولست بخيركم. Eka tsi nisiwa pvahanu hama nda pvanu leo, ngayinisiwa ukaya mi nde mdjizi, rahana wadjizi, sha rabuda ukaya طاعة الأمر أفضل من سلوك الأدب. سلوك الأمر أفضل من سلوك الأدب. Eka tsi ni harumwa ze ntukufu za hayo siku ya leo. Yapvo, ni muamini na ikiwayo, ne mafundi wangu, no wazee wangu, ili niwaswilishe ye risala ya tsozi la shababi, ikao ngudhulumishiwe wakati yao, ya tsozi la mwana, ikao ngudhulumishiwe ezo yala zilizo harumwa ye ntsi ya Komori. Kwezi wa Komori watukufu, wadzadze na wababa, waume na washe, wahuu na watiti. Wakati uja wa Komori, wakaya ridjusanye djina sontsi pia, riharaze zembi, riamrishe ze ndjema, ba inshallah zoka abadiya. Pvanu ndo huonesa ukaya oharumwa le jumba la Gez, mahala ikao ndo walio ya hidima ya mwana hatru ikao wale waitwa wa masiwani, Fanu, wa Komori jimla, waja hidi sana, waje warehe ze dua, dua ikao kajuka mapaka hosoni mwa mwana woyi, na ngamwonao ujimlifu wa Marseille, wahaja, hahuja wahale mandza, wambe Mwenyezi Mungu nakusudie mwana woyi yake mengoni mwa wandru ikao wadjuka ujia oharumwa ye mbepvo. Elize, urikana habari heli tawde usi usiku wa leo. Ado tsodo rudi neredjei pvala pvapvo, Elize pvanu yakahamba. Uka ritsoka udja rongole eza kheri. Ezi rihundre, insha Allah, Mwenyezi Mungu arikubalie ze dua. Mwenyezi Mungu yabe masilamu, wandru wake wema, wandru wadwandzana no furahishana, hamme hamshe, hawana, hawahuu, hawatiti, insha Allah. Mashababi, mashababi sana. Mashababi sana. Seda, rikamba habari, namna kauli, mkentsi wa leo, namna kauli. Hasani mwema, Hasani mwema. Ayo, ndo mwana. Ndo mwana Beli. Ndo mwana, samahani. Ah, voilà. Ne wandzani wahe Ali bahaho. Na mdonyi. Wana mabavu ya haki. Hakuna malaho ya haki. Kawa hindili ya Assoumani Azali, ya ndo basuwa, no mremedane koti, no ndo mambuzo katu muwe ya wawaransi woyi, ya maadui ya he ntsi ni mwana tsi wa Komori. Hakika. Mtsame mwa mbaba, kwa kuti mbaba. Mbaba tsi ne ya saya. Mbaba ne mwendza yumbi. Mtsame mwa mdzadze, kwa kuti mdzadze. Wakati tsi ne ya wana ikoza shamana. Kapvatsi mdzadze ya keparo tsa ule mwana ya ukaya. Ukomori mnamia ukaya, zinu haka djaradza. Yapvo ngamwamini ukana, ezidjiriyo, zirihurao, si wana hanyu, ngamkozao. Pvanu hende, yabakisha ngamina ni misa mumono pvanu. Yabakisha ngamina mwana shawa hulo pvanu. Yabakisha ngawe mugani hangu hulo pvanu. Ene heli ni watani, ngamwamini ukaya, wadzadze hatru wanu, wababa hatru wanu, emafundi watru wali himiliya wanu. Ngwadjo urihimiliya, karina umeya, ridje ritowa Assoumani Azali na mwentsi. Karina uhuza yentsi, ze mali za hatru, ne ze nvu za hatru, ne dini ya hatru, ne ilmu Mwenyezi Mungu yarinika, ne ndugu za yentsi. Wakomori watukufu, Azali Assoumani heli yatsimbao, heli yarendao, wala katsudjirekeza. Isa kuprépare mwana hayatari huyu. Emkubali! Emkubali hinde hazontsi. Nambe karidja kubali. Karitsi wo huma, ne mwana wa Assoumani Azali. Anu leo kwa watukufu. Eshani ni sawa ni leo kwezi watukufu. Nihime, nimwambieni mahoza, yahe mashababi wakozao. Nimwambieni mahoza, yahe mashababi walilao. Nikaudja pvanu, ridje rilile, eza reme mwananyasi. Nikaudja rilile, eza reme mwana hatru. Mwana mshaho wasaya. Sha wakati na wo wo, ngaridjo humremela koti, hizo yakahandza yafanye, hoka Mwenyezi Mungu kadjamnike taufiki, lakini ahumre taufiki, haukaya, hamba imma nasru, wa imma shahada, Mwenyezi Mungu amnike shahada, wa nasru ngedjo mdeka Mwenyezi Mungu aweze. Watukufu, e message iyo ngazo ipvenda na ikafupi, ndo ukaya, nalika hatari, ye mana wana Afriki, ikao wadja wali ndziya, ngwarengeza hatru wabalawe henda. Wali hema tsoni ngoni, ikaniukana, wana Afriki, walihimiliya, walihadisizao, na mbango unasi, handrabo, risali waramuwa wa Komori. Icho kiri ndo useswala, yenda ni hiri, ila yuko si watukufu, heni wakati rabanga randzo mali, riwane mbwana inu, wahamba kapvatsi. Sheka Assoumani Azali wa parokora mdjilango ndo harumwa boti, hena mreko woti ni bela kanda. Na mwombe Mwenyezi Mungu, riwatsuwe hapa nchi, riwatsuwe hapa mavi, eka wadja mdjini na wafuli wabwe. Na wafuli wabwe yule silaha rahani na midjini hatru. Balani kwa rikonyezwa ni mzungu, weri ukowa. Eske ni para wadjaru misali ya ukowa. Wabaya hatru, wadzadze hatru, wababa hatru, wahimiwa kwa mzungu. Wamtowa, wamwambia kaeleza, hauka kalitsu hana. Eka djela. Ende, mtukale watu kama sasa kwa sasa. Akuna sami, eka kwa ni wachibi. Shaya, kwa wanu mwandao mkaya, kwa wana kiti, wadjao wali hadaya, wali simiha, wali wahora, wakusisi wali na shaka mishaka, awa yini djomba, awa yini baba, awa yini baba, awa yini mdjuwa, ni tumu ya refuge. À partir ya leo, wontsi nasi, sisi na wao, hata mpaka leo ya kiyama. Message ya leo, message ya kumu. Ama ndo mrongozi ya opposition. Ya baraka. Ikao, wahimi ha ukweli, wandzo wa neno la yulu, lakini, kwatsina fikira, kwatsina mali, Ibaba la kabona wangu. Yaani sino ndziro. Haukaya mwanadamu mtu shida ya jeneza. Ya huramu ya mdru na huramu ya karahe. Ya mwango ndo warenge nye mwana mtukufu. Karangi mkuliye mwana. Unike mafundi watru. Unike wazee wahatru. Walona wandru watru wa nyumba. Wakabanu mwana. Ngandzao wangu nandzi. Baada ya ngandzao fikira, ngandzao mali, ngandzao nguvu, kayina ukiri wa kurufu. Wala hata kuna damu za mama ni bwana, kai katsina fikira. Zo kaye ni kwa roho wewe. Walitobesa rijia jido, warumsini haribu, karitu fahawa si wa kurufu. Kalitsaho ni wababa, wazazi, wana shahada. Na mwimiliye, si génération ya nyumeni, bali kubalikana, si wandru wa huruma, ni fisadi na hirende. Rikubali ukaya, mafundi watru wa tsi ne mwanantsi. Ngasi tayari ulale hashiri, mkomori yasiri. Ngasi tayari ulale na ndzaya, mkomori yale mbahini. Ngasi tayari, bali hata mtaufa, mkomori yakiramo. Wakomori watukufu. Ye ntsi yahatru, iwasulu mahali ya dini, sontsi piya ritru. Ena mwangu izo mliti kwa wahe. Reka mtiti, reka mhuu. Ange, Wakomori, leo, ngamwono tamaya, Komori. Hakaya, Hamada Halimu zidjo, ze hikima zinu, zitsaha no mishikali. Lakini, eka mwangalia, rilawa Paris ya Marseille, hakaya Marseille, bali aminio, kama ile mdzadze wa Komori. Bali aminio, nani mjomba titau, wa kujikofe. Bali aminio, mkitaniza hanyu, wakamzia swala za lila ya Marseille. ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله. Mtu shukuru mwanadamu, mtu shukuru Mwenyezi Mungu. Bali kushukuru ya wani. Bama ba mkilizi. Mzamba mzirani wa Marseille. Ya kwa hini wamba kutuhe mina kwa Marseille. Eni wamba Mungu hele kamu Mungu wa. Bali amini ukaya. Mitwa wa Mungu wa mwana Komori. Mitwa wa Mungu wa shabi Komori. Mitwa wa Mungu wa kata Komori. Shaka mtoni jusa. Bila juja mora. Insha Allah Taala. Kwezi watukufu. Tsimimani. Haisi ya shababi. Tsimimani. Haisi ya mwanantsi. Nimanda hommage ya mwanama. Nimanda hommage ya mtukufu. Tsimimani mtukuze Ahmed Abdou. Kutubale salafani. Tsimimani. Nimnike hena sifa mwekao. Yo ndjema kulinani mani. Haukaya. Hesa hazi hunu. Ngapvo ndo ukana, eka mana iho ngandjo wa usaidia una, namji. Siri saidia. Katsi wara. Ngastayaribe. Ngastayaribe. La ilaha ghairuhu. Kwa ntsina katsi ya Mungu. Sha, eka ipasari ngalilishiwa ni mwanadamu, kabla ukubali, imma nasru, wa imma shahada. Wakomori, mlati kamara. Amsubuti msambe, wakaba wanafikira mungula ni wao, wabahi na mulaji wa nshati mashati. Yo tsi mastaajabu, ukensi wamba kamera nomba nani, ngapvenye mali wane, yo wafanya. Kasina wa kadona wa kango. Na wale wali watukufu, sisi, rakamani, na ni Wakomori watukufu, wale kapitali ya Komori yale, à l'étranger, mnomonze, ne mafundi wangu wanu, maulaha wanu, wataza wanu, majabanu, mkoja mwone saukana, shahidi ya babu Hamidja, singiti halisho, esha msingiti ya ndo mfuma na ya hapa. Shefu ya kaza fanye, nganyilaye, mumhimilia, mumhimilia wasaya. Hakika! Kampasa ya wali Dar es Salaam se, na mnyasuka jihadi ukana, shari za mtu wa jihadi. Ama siri ya tao, shari za mtu wa jihadi, shari za mtu wa Kur'ani, shari za mtu, ba, Wakomori, sawa wali tao, utauli uwe, imma nasru, wa imma shahada, imma nasru, wa imma shahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati wareta kabisa mwananyasi Abderrahmane Abana yadje yarenge kalima pvanu ha lugha ya Shifarantsa. Mesdames et messieurs, les notables, que vous êtes venus aussi nombreux. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis venu ici comme les participants pour rendre hommage à notre frère Al-Marhoum Ahmed Abdou, alias Fallou. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nous appartenons à Allah et c'est à lui que nous retournons. L'assassinat du jeune Ahmed Abdou, à l'âge de 24 ans, suite à supposée agression du colonel Azali Assoumani. Donc, a marqué les esprits de tous les Comoriens, de tous les vrais musulmans, de tous les notables. Donc, Fallou qui est devenu martyr et, en tout cas, représente pour les Comoriens le sens du sacrifice, le sens du héros, le sens d'un jeune volontaire qui a marqué les esprits après que le régime d'Azali Assoumani a tué, assassiné ou provoqué des morts suspects, plus d'une quarantaine de Comoriens, entre ceux qui ont été assassinés froidement par les militaires, les gendarmes et les hommes du pouvoir d'Azali Assoumani, et ceux à qui on a empoisonné, et même à ceux ou celles à qui on a fait des sacrifices humains. Parce qu'on sait bien que le colonel Azali Assoumani, ainsi que sa femme, font des sorcelleries. Donc ils ont organisé des actions de sorcellerie pour pouvoir masquer, en tout cas, faire des sacrifices humains. Et il y a beaucoup de Comoriens qui ont été victimes de ces sacrifices humains. Donc, en revenant à notre jeune, ils contrôlent le pouvoir judiciaire, ils contrôlent le Parlement. Mais pourquoi un jeune qu'ils accusent qu'il voulait, soi-disant, assassiner le colonel Azali Assoumani, pourquoi ils n'ont pas utilisé leur prétendue cour de sûreté ? Pourquoi utiliser ? Attends, filmez les photos là, moi, j'avais voir. Filmez les photos là, moi, j'avais voir. Wala bebo nu filme ya. Wana watwani. Wana mafari. Sawa. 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 Mzee, sawa, sawa, sawa. Nero message, no, nzuro message. Wallahi, nzero tanu. Na? Ayi, mimi, no simpara harumwa WhatsApp, parce que yo, tu m'envoies un message, ya, Ah, bon, je précise. Kade, ngamba, walo fukoni ngwa hudunga, ngamba. Ayo, dise. Iyo ya pe. Ati Kader. Ngamba, 5 sur 5. Fukoni media yo ba. Ah ouais. Mais 5 sur 5, ba. Wakaza ronga mbapvi, shika sura rongowa. Ouais. Discours, zo zindji. So, rasani ama, ligari contrôle za discours. Et même les règles qui dépassent Ha? Parce que même un chien, quand il crie au chien, il ne lui lèche pas les oreilles, il ne lui lèche pas le nez. Donc, ça veut dire que ça dépasse même le sens de l'humanisme. Et donc, par cet appel, nous regrettons également que certains opposants, dès que ces événements sont passés, ils se sont empressés à marquer leur solidarité comme quoi un soi-disant président a failli être tué, mais ces mêmes prétendus opposants n'ont pas dénoncé la barbarie à laquelle notre frère Al-Marhoum Ahmed Abdou a été tué. Ils n'ont pas dénoncé dans quelles conditions inhumaines, dans quelles conditions sauvage ce qui s'est passé. Ce qui montre qu'il y a certains qui veulent amadouer la dictature sur place et qui font des prétentions qu'ils vont arriver à la place d'Azali, soutenue par une puissance étrangère, ou peut-être qu'Azali va leur laisser la place sur un plateau doré, ou peut-être qu'ils peuvent avoir quelques élections qui peuvent se présenter, qui peuvent avoir quelque chose. Donc, notre message, c'était de rappeler que notre jeune s'est sacrifié pour nous. Et là, nous lui rendons cet hommage. Et en même temps, nous alertons tous ceux qui, au lieu, par exemple, de nous rassembler vers la résistance, ils veulent un petit peu aller vers la collaboration. Nous dénonçons toute collaboration avec le système sur place et nous appelons à vous tous, à vous toutes, les notables, les chefs religieux, nos femmes, nos hommes, les jeunes, à se mobiliser pour mettre fin à la dictature sauvage, inhumaine, barbare d'Azali Assoumani et que bientôt, nous espérons, c'est le début de sa fin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati unu, ngamdjopara mwanamshe watru, Madame Almas, ngudjokana dakika 3, ili yaonese letsozi la mwanamshe mwenye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shingwe watukufu, amani shulani mkambwame. Yandani, tsatana rengeledza mba ntsi la kwe leo, evo na tswaha mba ntsi la kwe, wami mtsade na dza mwana, tsiono mba kesi na kudu, kasi wami mkubali ntsi la kwe. Mana itso yafanyishiha, yafanyilwa mwana uke wangu. No misimia wa Komori wontsi pia, wa baba, wa mama, mutafadhwali mkina imani ya shiislamu, na mdru islamu, waye tukiwa na nguvu, au we, au airene haihanyo, au aisia ha mhono. Na kufikiri amba ntrongo ndziro enya hijiri. Leo, rapvezo parisha ze bani taontwa ke mwenze. Tsidjiviwa ko majansi ngo shina marahaba, esina usikitifu, mana Farantsa pvani, kapvwasuka mba kutsopolwa hazini, au kutsubaliwa, au kutsukubulwa, tsisielewa mba mana ntsi pvo baki mtasi nyuma, kazaja ya raka wengi pvani. Na kukidza ndrongo yamba, kapvwasi mtrume, wala muhudzi atsoshawa sha kombowe Komori. Lele wafu wa Komori, lefo Komori, litso kombowe Komori. Rilazimani rihime, riwane na upeu unu. Basi mtru agressé président, yo tukia hukoma mtru ulawe, akondanewe, atorturewe, aulawe, harumwa, ulawa ya shinyama ke halo aulawa. Bako, lazima ni rinaruhe ivo, Wakomori risishe, ndrongo ya uka mbarishe, kila ndrongo ipvire. Rirenge dunia rini, rikize mbeli, rende mbio na upara pesa, na upara hazi, na upara pvondze zuri, na upara nyumba, na upara misafara, hata pvale kiyama, maesha yani dunia mbani, yani mashteku, rana maesha ya kiyama, na rihime mveli ntsi yatru ipo, risaidie ntsi yatru ila harumwa taabu. Wani mutsikira harumwa maesha mazuri para tabani. Maesha tinde wele evani. Wakati ndo wabari hazi, wana watru waisoma, wa hazi nyingi wako wasikorazo, wasiko obligé wende Australie, wende Canada, wende Dubai, wende wasukuwe hazi, mana, hazi wastaha, wako tukula tukana utsu wazungu. Musikira mafana isha tini dunia mbani wakati ndo wane, para tabani upakewa, harumwa immeuble, wadjeni pia ni wako, wandru wasalia pvamvangina. Namna hale amba rahika pvanu, risula ma congélateur, na siku na siku, papier fanilo ivorvelo elena shantini. Wakati kama risikuta, vile wa hapitali, wa créer tshitru tshongolo wamba, syndrome méditerranéen. Wakati wa mtsunguza wa mwarabu, arunga masikuta, orunga ma, wantru wa méditerranéen, ola kene tume wa kwa koto. Basi na mnaruhe mfikiri, amba sheo shanyu, na iba hayani, na utukufu wanyu, na ufeke wanyu, utopara na kakusu kwa marengele za nsi yatru, usesh peke hatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Astaili dakika ndraru yanikiwa. Wakati unu, narutopara Mwananyasi Baruf, ili ya jirani yarenge dakika mbili ya behe e message ya hanyu na ngi tostehi za dakika ya mtuwazo. Kanushi yezida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kwezi tsogo tukufu, Waislamu, wazee wahangu, mafundi, mafundi wahangu, hayati pia. Wadzadze wahangu wa kheri, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Andamino tsahasama haisalamu na uzimu wa nina zikazo ziumba ngamina wanadamu hamwe matso mwenje, mchitonga ngela nayi upande huu. Za pvili, mtsehe swamaha oharumwa ye intervention ipvanu, esa ngamdjo kana, wonesana kantsi ya wona wona, ye mafundi wangu, wadja wakantsi, yapvo tsidungisa suala rangu wakati na shiri wokana ngulilo ni mmozi pvanu, mana pvo tsidjomokana, mnyumana, mdjinga, mna shioni, tsidjihunu kana ngami harumwa hayo kana ngami mndrongoze wanafundi wangu, hau tsitangaziwa kwa djumaye na yapvo yotsi ndo kweli wangu watsidjozirenge ya hanamna yiwadji. Sha tsi mtsikele kana motsi msuala yokana, ulivo ne shaka mkokondo ya kondoro wani Usmani Azali. Pvao ngose wakautaha wapvehe risala ya kishababi. Haizo kwezi fatukufu. Zamba zindji pvanu, ne mwanama Ali Msanilio, nane mwanamshe watru mtukufu mkwambo yadji tamka pvanu, she suala ndo tsimwenda no redjei, eba mbehe ili pvatani. Amwe yapvo, eka suala djele hata rasili, hele djawabu namnadje wa Komori, esa sontsi tanga rambula nao. Amtotali kipvanu, nimwone sukana usiku tsiparo renga, Wosubuti tsifanya video. République na mimi mwana wa Paris, mimi na mwananyasi wa Mwali kaya. Raba na mrerema, ni banga mzoto we mwana ulabara. Bahi, waka mwana mshe hatru mdzima wahe washirisha mtukufu mdjini hao, ezazo hahe ya mlebebe. Hanipara ne hantakabadhisha amana ya 20 000 euros ya mtsango ya uwenga. Kidja tsisina 20 000 euros yina, wakundwa mtu mkabiri. Tsisina mani haniyo esema hadisi na kanayo, ila dimu mengi hana yayo. Tsisina hata tsirema muda, no opposition, wano rikende na yoja moja, wasike tsudi, rinja mwanongozo wa hita, na ingo wa hita. Haitsele hata tsitundu, ukanguliwe amana yila, hata mwine usile mzale wende na mtakabadhisha yo baada mwezi wa hira, ni mwamio kanaa. Ngasi hule, ni msafara na kautsaha iwende, Mwenyezi Mungu kumbariki bahane gaza 600 euros, kautsaha ye ni hakikishe balo na furana kauyoni. Awatsi kautsaha ni timu na makaneni, wesuala ya jana mwe ukaya, ero ndeheni mwata mfulani, notsi pia hena mugera mwe muaminiyo, nanga mnopela sababu mkana unadonono nanga tsuka muda warema. So washiri kuntele billahi muaminiyo, wawo washiri alimsanyi wakati nina ye, mwamanyi mabecha, wawo washiri mkabiru, mwinga wa msirini, wakati kwa mwana wa eno chitamka wa hauma, esuala yinu, hata haso tike soti pia, baba na inge kwa misa na waziri wa na mwana yangu, tadadi washiri wala wa Komoro. Amna wa kukana na mwele wao, erisala na kodo na kautsaha, ni muna wa kodo na kautsaha. Ni mwele teni, esawa na wanga sa mungu, kesi kini kwa mazingi, shaka mwele kwa wongoza. Na profite, mwele wa ni mwele kamili. Ni mrongoze hamara ya saya, hauni chiku suala nerewano. Na ukana hari tine mafundi, sha ngamshukuru Mwenyezi Mungu, sa wanu wakati wanu ni wa unanani, ni wa shanani wa jitamuka, rangu Ustadh Abdul Karim, ya bonde kwa maza kutsela Abdullahi, nana kumkabia. Ni mrumi ya wananyani mafundi wati, mwamio kaya, yangane kamulu na mswali na mchanga bure. Yangane kamulu na ukaya wapura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa Qur'ani. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار. Mwenyezi Mungu yazamba, hamba wandru wankaya ilmu ya dini, waibaya, watsona mradi wayo, bali ngo hama punda yakazwa zina wa mojina mbani zao, hamba mfano wao wa ngwao punda. Mitine na mbayi zo Mwenyezi Mungu, hama mfano kaneza undo wana wa Palestine, wanu na mwana Hamas, wana wana maahlu sunniya, bali, ema ulama wa hezidi nuzunzi pia wafunya matso, wana wa Misiri mwa hamba za tsunadini, sha watsu Misri wana wa Palestine. Neze daula za nuzunzi pia, efanya kana uonga tuko wa bababu, kana wa bababu, ema ulama wa ustaz, ramakiniha, ewakanga rono chamadani, wanu na ngarongo Mwenyezi Mungu riketsina ni hamara ya saya, sha namkeradhi, relewa ukaya, pvangasi harumwa hawandziro, wakarina utobu wena mna yini. Na mnisomi ni baba ni mimi mbabufu, tsikazana bezindji, sha, na mwisha wele jahili ni rohao, ne bungu wekoli riparisa hao sontsi pia, na mshukuriyo, wanama, no wazee wahangu wa mdji wa Marseille, ikao ndo warenga fursa yinu, hata kutoka ndo washiriki lipehenu wa hewa ni nyasi, Mwenyezi Mungu ndo mwe mwe ndjema, ndo wambianu kana wanama watukufu, ritsise twama, ritsise twama, ha wakati kao, nizo famu ya fanya juzi, zisa zitowa Usmani Azali kibri ya kaniyo. Zisa zimtowa ya kibri ya kaniyo, ikao ya ntsi pia na mdjoro kaya. Le dhambi la mwando la duniani, le dhambi la mwando, kwa shimba Mwenyezi Mungu, kibri, wakati Mwenyezi Mungu ya amrisha, ye malaika, wasujudie Adamu, wahe shetwani, ya hara ya aba, wastakbara, harudi hafanya kibri, niwe de tabiya leo na Usmani Azali, wankabja jabaruja fanya siasa, shaka na ucho kisekeka mahabeza kweli, أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, wa wakfu. Ngariwasilio omwisoni wahe makalima kabla ya ulinga edua, ngaridjo karibisa wadjau mdzadze hatru mdzima, miongoni mwa wadzadze wa Irumbi, wa wanao baada inu randzi ndo mwandoni hayo, na mdzadze hatru Mama Stina, yadje yaonese she ye ndandzi yale mlilo wa holeo ne zadjiriya wana hatru wa Komoro wana wahitswa na yezi ya Athumani Azali. Ola owafungwa uhunga wana wahitswa hata wasili leo Imam hatru Ahmed Abdou Kane. Mama Stina ngana mrongoo ha ufupi kabisa, bele tengwe msali. Marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hama hina mnamdjuwa wakati niko wakala umema moshe Marseille. Wanike wakala ndjeni warengeye le tumbo lahawo. Tsika utsaha nimwambeni kantsi na kahosha marahaba mana tawati ya pamoja Mungu wala wamintsuleze mwana, nike ya honga mdjomo nisaidiye ukumbi mnitine mali. Sha, tsika muda haniti pia hanyi mndru hatsodjidja. Kona mpara yadje mana wani mndru halili. Kona mpara yadje mana hanyi mndru hakodza. Ngarikodzao. Tsena ngarikodzao wa Komori. Mwana mtso Mkomori ngarikodzao. Riulilwao wana wontsi pia. Epvanu nini watani? Yepvanu wadada kwadjihulwawa. Yepvanu wadjomba kwadjihulwawa. Hayini sarusu ndarenge wana mashiri neri liya. Pvanu musuli wa kasibu wana chape moja. Side musuli wa mwamine na zema na mshe wa zema na mume. Ya haja ya wema na mume. Ya wema na mshe mbuka wema na mume. Ewa Komori. Eba nani kwa sasa nani? Wakomori na nusi na wagombi ni wanaya. Watu wana tabu na mashaka na italafuza. Imu wadawa yika kama wapulia. Somo na msiwa ujina ulia. Wakomori. Kabisa kana zetu kila hapo mfaka. Rahura kila na mfoko bade kwa wajibu. Watu mzoka jema wajami ya jema. Jalula ya hita. Eba matasa nani, mani ye Komori ini ya hatusuzi. E Komori ngamdjoka ile ngo mateka. Ye Komori ngamdjoka, kakonda ume shababi, kakonda ume mdjasoma, sha hali hali mwola karumangalawa, hali kobora. E Komori zika hamba inu, dimu, kola mde, na kola mde, le Samia, le zingamana, le djuwa. Zabariri lelo Mkomori yakubali, mnamru mdzima, lelo mabungu ahe, yatso warenga nito rite shivani, ya Komori ya remamizi. Eza nuka mdzima kola mde wa Komori. Pvanu mdzima mana wa Komori. Eba nuka mna ndondora. Hayizo ngarambao ngamina ro wantse ro nizambe basi. Wakati wa izo koti zahe maprezida. Ramba ngapvo wana, eba hari ni ngapvo wana. Haribiya zontsi kwa mashuhuli, karigawana. Lelo ruka jisa voti. Kahendo kana mhendo yafe, yende yafe yeye, kaka mahenda kwa mavoti. Kana mahenda kwa mavoti. Kana iwo ndraru, wangu wabisukie, lelo ni alibile mdzima ya baba. No, kana mda wa Komori. Kana mahenda kwa mavoti. Ani wa mhendo ya mpigia mwana. Ya mtazikile, ya peleka kuni yende ya rengeze mali, ya kwa kunyero na wajinga, na tuna mayende kata na mwenda. Na wangu mama za mwana mwenye koti kata na mwenda. Tsene kawa njo mjini hatu. Na mwa kusemi yo kanda mlemewa. Kwani mwanamshe Mkomori wewe kwa mwana ndio mbiyo wana. Mwanamshe Mkomori wewe kwa mwana ndio mbiyo. Mbaba kada pa uka ikozani, wewe ukozani mzazi. Na msemaje kwa ndo mama kwa tujua. Mwanamshe Mkomori na rawa ne na zabi. Azoshia. Na mwana wani. Na mwana mwana. Alipara ntiyayo. Na mwana alipara ntiyayo. Sababu mwanamshe Mkomori kwa mwana alipara ntiyayo. Na mwana wende. Anga kayari. Kana ukiri. Ayi tata mungu wa haki. Kana ukiri. Ayi tata mungu wa haki. Ayi kusoma. Na mungu wa haki. Ayi kwa mungu. Ayi kwa mungu wa haki. Ayi kwa mungu wa haki. Ayi kwa mungu wa haki. Wallahi. Eka ya Mungu subu. Mfano ndo maligo. Lakini nani, ora amba ora nenda. Na mjo mwana mche Komori. Na mjera wande. ورحمة الله تعالى وبركاته. Marahaba mendji, wanawatru wa Masina, wakati wenu watukufu, ngamdjo mdunga ye hommage djukafanyiwa ye mwana hanyu Ahmed Abdou Fadhl. Nana wananyi 39 wekao wadhulumiwa na ezi Athumani Azali, karwashinda rwawadhulumu wontsi pia, maa al-asafi shadid, sha egere huwa marhume harumwao baada Ahmed Abdou Fadhl, udhulumu wa wana wafariki wa mzizo munu, miongoni mwao Fahad, miongoni mwao Aiman, miongoni mwao Mutwi, miongoni mwao Bapale, miongoni mwao Faisal, miongoni mwao wendji, wendji kabisa, miongoni mwao Ahmada Gazo. Gazo, ngamdjo samihi na karwashinda rwawadhulumu wontsi pia, wontsi pia wastahiki ya hommage, ntsi hommage ya Fadhl waishe, sha ya hommage ya ma victimes, wontsi pia ya régime ya Azali, tola wakeleze roho, tola wadhulumu maesha hao, wahantsiwa harumwa prison hali ya tsoza haki, miongoni mwao président zamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, gouverneur wa ile sha Ndzuani, Abdou Salam, nana wendji kabisa, amwenge ngamdjo warande hommage iyo, sha ekari wasuli pvanu, neze mbana zinu, zinu hatru, wadjau zahanu, nyontsi pia. Karwashinda rumpareni, ha nyontsi pia, mheyo seni unu, mdje mrande hommage ya he mwana hanyu, sha, esenga mtutini ya shina makuu, harumwa owadzadze, mbukao ngamdjo para, karwashinda rwapara wontsi pia, ngamdjo saizi samaha izo, wadjau, sha ngamdjo para nusu, waheyo seni unu, wadje, warande hommage, emwana weyi, hama kalima sha kabla idjoko kalishiwa, pvanu wakati zambao, unu, uwo. Amwenge, ngamdjo para, harumwa wazee, ngamdjo renga, izo hatru, ze bendera, bukao, miongoni mwa wandru wani mbana inu, ndjumwa ya djumata ya wasiku hunu, udjoheya, oseni hunu, izo hatru, ze bendera, mze wa hatru, mze Mwinyi, mze wa hatru, mze Gava, nana, ngamdjo para, mdzima miongoni mwa wazee wa hatru, wa kimbeli, kizimbeli, wa kisiasa, mze wa hatru, Ashraf Said Hashim, waheyo seni hunu harumwa urande hommage, na utsaha samaha ukazeni ndio mfiti karwashinda mwe hunu nyontsi pia. Eka ruwaswili, harumwa ze mbana zinu, zinu hatru wadjau, ze wananyasi, walele communication, warehashirizao ezidjiriyo harumwa ntsi ya hatru, waintizao eziliyo harumwa ntsi ya hatru zitambo ze wemao, amwenge ngamdjo para, nusu harumwao, wadje pvanu, wadje wamathili, wananyao, na ngamdjo para, mwana hanyu, Badrudin, yahe, ndo karadhi, garantie, téléphone mbali, yahe seni hunu, yadje harumwa hommage, yahe mwananya, hau représentant wananya, ma journaliste. Wenge, ngamdjo para, mwananyasi Farid, wadjau, mwananyasi, waha msumwana, eka nge pvanu, wahe communication, mwananyasi Fahardin, wadjau, eka hawaswili pvanu, eka djau buriha, mdjo tsengelea. Harumwa wadzadze hatru, samahani, ngapvo emafundi watru, bila shaka, ngamdjo para, waili harumwao, wadje oseni hunu, wadje wamathili, wananyao, ngamdjo para, fundi watru, Kabir, Mohamed El Kabir, yatsengelee oseni hunu, ngamdjo para, fundi watru, Said Hassan Said Abdullah, yatsengelee oseni hunu. Hamiso, ngamdjo para, wadzadze hatru, Mama, Madame, Mama Sharifa, Mama Nadia, Mama Amir, Mama Fatima, Madame Maulida Bakar, Madame Zaitoun, Madame Zaitoun, Ashata Madi, Arafa Moussa, Nafisa Hassan, Mama Abdel, Mama Jacqueline, Mama Hakim. Wenge, wadjoya usoni, usoni. Yo, wadjatsa hili pia hiyo. Ati, mbapvi, sawa, ratsikutisa. Mbapvi. Bersozo hitimani, Kadhafi. Basi. Bersozo hitimani, namna mzee wangu Zozo. Basi. Ukari paro aridjo hitimani, ridja, ili kafala chiri. Donc, wakati zozo djo rifanya za saya. Sikura kati ya zindu. Tsiwa moja anofanya siasa, wanu wabe, faso sisa no siasa, sio. Kaya wana makadafi, sha, risho kalonga boze hitima, ridja. Tsivibanda vile mzee wangu Zozo Dembeni. Okay. Kaende no tabidi tangu kaungi wa fuji jubani. Abo bila shaka kajojo jarira. Sawa ndo mo huja ukaya reka hokipe ndo zinda jia za sasa. Murarika biao wanu kaungi wa rezo ukaya. 5 sur 5, Fumbuni Média. Voilà, wambia ndo walu, Fumbuni wambia mawingi. Kana sasa wana sikanda fibani. Nira mbi wala walo hunu Farantsa ukaya, watiliwaze mwezi 24 décembre, ke Komori kamili mbe kwa harumwa festival de Komori, harumwa salle ya mbao, ya hema Turki. Apvo nga mwana makadafi, arubo soma rabale ze image ndjema kaongo zitro pvanu, rabia wananyasi walo Fumbuni. Ewe mze kwezi, waswahindri kwezi urinika o, wahushiliya, o, wahudunga, o, katrono. Wasiya wa Ngamwandzo wamba djino pvatsu. Wamba wanu warukuzao haswa. Mzangu wamba djino. Tsotsaha radhi, mzangu wamba djino. Haizo, mfikiri mbapvi yentsi, ba nyinyi nde madhwamana yahe ntsi. Hauka si ndo wakuu wahe ntsi, wahe Komori. Nangedjo urisa. Eka haini ndrongoo mbi, zitaabisha wa Komori, zilo lawana na mbadji. Kwezi, mze wahangu mze. Kwezi, mze wahangu mze. Kaye mana nambo mze, sha mimi bani, kanga nambo hekima. Sha uhamba mze iste. She hekima ha mimi bani, na ngodjuwa. Ngodjuwa mrongo, miali mwa mezozo, ebe. Ngapvo hutsaho radhi. Hayi. Mumakinishiye dingozi. Mumakinishiye dingozi. Ba we mndru wa la ntsiku. We mndru wa la mdji mhuu. We mndru dhwamana mhuu. Makinishiya ze ndrongoo zaho. Zike hambwani mbapvi dingozi. Ndo rifanya mawaidha ya gouvernement. Ndo fanya mawaidha ya Komori. Sha utsi ndo rongowa kitoko, ba ketsulingana nayo. Ndo rongowa kidhwamana, ya mndru ya la ntsiku, ya mndru ya la mdji mhuu. Ne dhwamana mkuu wa nki, uiste, utsi ndo rongowa na mndru wa kimafitsi, basi wananyaho, karitsudjibiwa, eka ndo rongowa na ndrongoo wa kimafitsi. Voilà, yini mbapvi, muhimu, mwanama, bebe, mimi, ndrongoo zao. Ndjaka mtani hude, hapa wende mwanama. Ndjaka mtani hude, shitsika mtani mwambie ukaya. Tafadhali, msitehi wa ntsi ya Azali. Tafadhali, msitehi wa mdji wa Azali. Tafadhali, msitehi wa Komori. Wamnikani zo dhwamana zi. Ndo rongoza mbapvi hada, na sitehi, na sheo. Bayo de koji. Sha udjabari na ufuduli, kubali yantsi. Djabari na ufuduli, kubali yantsi. Wala msiliwaze, kesha tsuke sambu yapvo, dasi. Sisi nde mapatron hanyu, sha nyi tsi mapatron hatru. Sisi nde mapatron hanyu, uka sisi. Nganyi hasibabu ndasi, na mriste, na mtafadhali mriste. Na mriste, kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, bwana Rashid Mzee, kwezi. Assassiné le 14 septembre 2024 par le clan Assoumani Azali. Ahmed Abdou Fana a été assassiné parce qu'il voulait un état de droit en Comores. Il voulait le retour de l'état de droit en Comores. Mpaka daula ya haki. Wakati unu, ngatopara mdzima miongoni mwa wazee wahatru, wadjo wamathili, ha juhudi zahao, ze juhudi zanyu zontsi pia, mzee wahatru, mzee Bendela, ili yadje yahumisize emwananyasi ulo pvanu, haukaza omdai, osoni mwa emwana hanyu Ahmed Abdou Fana, mzee Bendela, karibu. Ngaritsopara mwananyasi Zirari Madi, wahe Suluhu ya Twaifa, watsahao ritsanganye masiwa yo mane, yangu harumwa lisiwa la Maore, ukana Fanu hauwawa ha udafi ze haki za Komori, ze miongoni mwa ze haki za Komori, ne masiwa yo mane yadja yakaze omdai wa pvili. Wakati unu, ngamdopara dada hatru, Mama Sharif, yadje, ha dzina lahe efamiyi yahe mwana hatru Ahmed Abdou Fanu, wekao randzi wakati unu, e société civile wamnika e grade ya colonel, yadje yarenge officiellement e portrait inu. Wakati unu, ngamdjo edjimbo la twaifa, kwezi. Ngamdjo edjimbo la twaifa. Yatsanganya unu Komori. Tufereshea. Colonel Fanu, makati ndanu ayo, wa Komori ikao ndo walo ma reconnaissants wahisa wamtakabadhisha, wambizahe le daraja, hau rambe le daraja la ucolonel, en signe de reconnaissance, havi wa Komori wendji, mine mana ikao ye makati yanu. Chose faite, ngarishukuriao wa Komori. Jiji letu. Ngasi pvanu wadzadze wendza iwo. Hayi pvala walio kwa wadzadze. Ngasi pvanu 5 sur 5. Media. Wo mabua, wo mabua. Ndongo sina mbambe hindri. Kabisa. O parcelle ya Fumbuni, rongo mbapvi. Sasa mbapvi tout de suite, kabisa. Hata mdzadze ola ngani ya ikoni. Furaha ndio vile. Mdzadze ola, atuzingare ikoni ba. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kwezi wa Komoro, haina siwa yona ni ikao mitsangani ya pvanu. Message ya ndani. Awa, ça va. Awa, ça va. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu mzuri ukaya, baada ya kuhimiza watu, wale alifarara na Mwenyezi Mungu na Mtume, abu wawe lazimia mkabati ni mtumizi, nitegemee na izo rangi za rangi na ndodo. Mwenyezi Mungu hamba ukaya, ika mtsanganyihana hanyu kiislamu, ze sauti zahanyu zitiwe Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ketsu lazimu randisendo, walwaje kuwa nimize kwa batumisa, na mtume kwa eduma aba. Na kabla ya eduma, e message de aya yinu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. ألا إن نصر الله قريب. ألا إن نصر الله قريب. ألا قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. أما بعد. Wananya wazazi, mashababi, wakati usaudja wa ukaya rihime, ritsanganye matsa pvadzima, rirentsi mivurano, rirentsi mkohule, ne kweli, baye tsarudo tsanganyiha ne kweli, emioyo yahatru itsanganyiha usibuzi, rirumie zindru zahatru, rirumie zimali zahatru, ye nusura ngedjo hudja, ألا إن نصر الله قريب. Rifikiri mwiso wahatru, rimanga, rumasiwani, hau yakando rasasaniha, ne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge nasi. Mwenyezi Mungu ngusiyo ha windji, واعتصموا بحبل الله جميعا, na mdjiliane mke pvadzima, ولا تفرقوا, mtsifarikiane. يد الله مع الجماعة, omhono wa msaada wa Mwenyezi Mungu, ye usaidia walo pvadzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge pvadzima no walo pvadzima, wanusuru kweli, wanusuru haki. Aula yako, imam wahatru, Ahmed Abdou Fanu, esa hafanya edjihadi yahahe, hapvuha ne fungu lahahe, haniswa hunu mndru ye mizi, ilazimu ringina pvadzima pvala, riwamiye, rimsise wontsi. Ende ni tayari au kamtsi tayari? Tayari. Lazima umri unu rimsise wontsi haraka, kama niswa hunu ye mizi, kapvatsi sha shukuhisa. Kabla wakati usaudja, kapvatsi sha shukuhisa, tsodo kaya, haina mdzima pvanu, ngudjo soma, Qul huwallahu raru, baada some Kurani kamili, wakati ula, ripare mtiti watru, yadjenge dua, kabla na message mfiti, yadjenge mtiti watru, Muhammad Kabir. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تفضل أستاذ. Narisubirie ritiye zeniya, he dua yaho wana wa Rabahitsa ne Maislamu pia, ritiye niya ya uombea yentsi dua, Mwenyezi Mungu yailegeze, yaitowe oharumwa emihono yahe mafudjari haraka, ridjumliane zadeni haraka, insha Allahu Taala, apvo ngarishiliye dua, na fundi watru Muhammad Kabir, rike harumwa khushu'i, Mwenyezi Mungu yadjaanlie kabuli, tafadhali. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه الأطهار وعلى آله وأزواجه الأطهار وعلى آله وأصحابه من المهاجرين والأنصار وعلى الذين تبعوهم بإحسان من المتقين الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabla ya hama dua, baada ya Mungu, Mheshimiwa Fariha Ino, ranga eza djana, ranga eza leo, ranga eza pvira, ranga eza pvirao. Ranga ukotsi ule usubuhi hao, umtolele rehemu ye mwananyasi Ahmed Abdou, yadjitolea fidia ye Komori, yadjitolea fidia ya Usilamu. Kama leo nge shahidi, ndio sisi izo tukofanya, riunganye, ebozi, ne ntsi ya riunga, hata risise dhwalimu, ne virus ya ulevu. Mwanzo mwisho wa siku ya robo ya Allah, subhanahu wa ta'ala. Handani, barashallahu taranziz, mahazizi brakwe, na minane 2018. Emaandamano yafanyihao masiwani katsina kiasi, yafanyihao Ulaya katsina kiasi. Emakonjini yafanyihao katsina kiasi. Sha mpaka na pvaha karidjangoro kantsi ritwaliye, ena mnaje kweli ngewoto ngewoto. Ngena yezi, ngena masoroda, ngena mali. Iyo nde message, nde risala na nde mwenye nule. Ukaya, ngawonora, mwe handani, rikena ndzima, Mwenyezi Mungu salama, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hakikatan, kapvatsi parti ndo Komori, idjushe itowe Assoumani Azali Komori. Parti ndzima kena ushindi. Na sina parti 32 Komori. Parti za siasa 32. Na rizunganane ya mwezi ndzima, ya resa, sala ya handani ngandzao, ritsanganye ziparti izo harumwa udzima, ritsonike iso zo pamoja. Alliance Nationale des Amis mfano, bongo mayo wa udzima wa he Komori, wa heze parti za Komori. Mosi, eza pvili, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba, eka nganyi wararu na mtrendeze amiri mdzima. Ngandzo ze parti zo zontsi pia zitsanganyihe, baada yapvo zivoti mdru mdzima, kaidi mdzima, leader mdzima yaritendele. Eya raru, yaridjuwa ukaya katsina mwingo, wala katsina ushikali wale na mdru wa mdru. Ngawo ndo mbili. Oya handani wa siasa wa yaherushi kwa wao, désobéissance civile. Ndo waaswi eziliyo. Ngandzao wangu warudi hazini pia. Parce que mdru hazini ya bio. Ze madrasa zibaye pia. Ze société zibaye pia. Enda ula ibaki izile. Eya raru ya mwiso. Enda ula Komori hinu. Hasibabu ya heze mali zanyu nyinyi diaspora. Haina usiku na mlima uze na uli na masiwani. Enda kufanya mashuhuli. Izo pia hii sasa na Komori. Ngandzao mkubali mrudi mwaha wa kamili. Mwaha wa kamili, tike mdru fanya msafara na Komori. Tike mdru fanya msafara na Komori. Tike mdru fanya msafara na Komori. Wallahi, ndio mwana ya Ndzuwani, ila Ndzuwani ya Musa Azali, ndio funywe mali. Wallahi, najaribu jora mio ya tawe, hapa, kapvatsi bureau, administration kaitsi, na daula yo wima bureau. Kapvatsi mali, hauka nyinyi, na diaspora mzia za mali za hanyu. Izo mbele zisala, ndraru, riomba Mwenyezi Mungu, ziri, rizitrendziani, ili ridjo utekeleza ewajibu yatru ulimwenguni mwa fani. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشائخنا وأصحابنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا. آمين. وذوي الحقوق علينا. آمين. ومن أوصانا بالدعاء. آمين. ومن أحسن إلينا. آمين. ومن ظلمناه. آمين. أو أسأنا إليه. آمين. أو أحاطت به شفقة قلوبنا. آمين. وجميع المؤمنين والمؤمنات. آمين. والمسلمين والمسلمات. آمين. اللهم اجعلنا وإياهم من عتقائك من النار. آمين. اللهم اغفر لأخينا أحمد عبده. آمين. اللهم اغفر لأخينا المظلوم. آمين. اللهم اغفر لأخينا المظلوم. آمين. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. واعف عنه وعافه. اللهم اجعل الجنة مثواه. آمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه. آمين. وإن كان مسيئا فتجاوز عنه إنك أنت الغفور الرحيم. آمين. اللهم جازه بالإحسان إحسانا. آمين. وبالسيئات عفوا وغفرانا. آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. روضة من رياض الجنة. آمين. Namsemanza, msemanza. Msemanza, mnobeleya. اللهم ألهم أباه وأمه الصبر والسلوان. اللهم أقاربه الصبر والسلوان. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. آمين. ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت Namsemanza, namsemanza, namsemanza. Ay, namsemanza. بسم الله الرحمن الرحيم. Namsemanza mumwambe. Kujadjibuni. Namsemanza. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Ritoleye, ritoleye. Mwanama Djisufu, hene mekao, ratsanga yo siku leo inu, rakaombe dua yahe bwana hatru, we, mufikiri, wani, ndrongo hindri, ikao, baanda pvanu uzilindao. Ngamkombo Mngu, Mwenyezi Mungu mtukufu. Ya Azali yashinda yafanya izo yashinda. Yarengo wana ikao wadjolele masiwa. Mwenyezi Mungu yadjaaliye wake wana wadjo mremplacer maudu, wadjo fanya izo yafanya. Izo ndizo romba, kana apashi, amwahafu, kana wasana, wasana. Apvo nge, tsuomba zidua Mwenyezi Mungu yadjaaliye. Wa afa, Mwenyezi Mungu yawarehemu. Rombe Mwenyezi Mungu yadjaaliye. Entsi yahatru irohe harumwa le bali. Entsi yahatru, wasulu, wastahiki. Insha Allah Taala, ngarudjo tsanganya makadzima, le Place de l'Indépendance, na sontsi, ka ufurahi, wa ngema bora, entsi yahatru, kukuwa ika Mwenyezi Mungu awetu. Mdja wa salama, kamdjo redjeya salama. Mwenyezi Mungu yadjaaliya, insha Allah Taala. Redjeya makazini, wa hapa Mwenyezi Mungu awetu. Wali waza, kaina mdzima ndani, ya gezi, nabakishe, ya mwana hawo. Baanda rangu saa 8 hata rona fashenda. Mwananyasi, ikao, adjukewa fidia, yentsi yahatru, ila utabuni. Abebe, hata pakala yabo, mwana hanyu, mwana mshe hanyu, mwana she watru, Colonel Fano, rangula patiri ya mdo sikwani wo, rimnome Colonel. Adogo, tami, tami, rogo, tami. Wasiwa. Ezililo, wakama pvala leo yo Fano ya hafa. Kahama leo yo Fano ya hafa. Halafu wadja pvanu warengeza wa, wafanya kafe, wafanya fidjo, wadja pvanu, Mnyezi Mngu yawahifadhwi, wo ile mdzadze, wandru wadzadze ikao ngwazaya wana, wandru wadzadze ikao ngwazaya mwono ye solidaire yahawo ili wakaya, ne ili wakaulila, wakaulila kabisa. Sho wandru waume, o ya kasi kari wome ikoza, karidjaka hamanda. Ngamdjwani udje, na ngamfikiri udje ne ze habari za undra pvanu no mkontsi mwa pvanu mwadja leo. Est-ce que wandru wadja wendji hau juste ndo ushashi? Ngarishukuriyawo, hadani, ngarishukuriyawo marahaba, wakusaidiyawo, mana ngamdjulao. Wanu ngamwonao, kwadja sasa ya hauka wanu wadzadze wendza rubika kwa wanu bwana. Reza manga, ngawana hatru, reza Ngazidja, randzi pvala hata leo. Apvo nge, karina udjuwa amba kwa mkoledja washashi. Haukana, karidja kaulile kedje sadila, kedjo kaudjaya, haizo rakakushiwa. Rikaza riwaonese ukana. Pvala hunu, hunu tsi ndahula, wandru wadogo shangazi, washau mahala, walo sharia. Haini yadja pvanu, halaha. Apvo nge, owahadja, watoshiza, owasuhudja, wao dada rumkana, wazaya sha ukana yi. Sha haini mwanadamu yaona, ze ndrongo za hundre mwana u. Yatsusikitso sipvale wo ukana, eduwa inu ilazimu keifanywa Komori. Wahungwa ha mizinga. Eduwa inu ilazimu ikaifanyiwa ko kaburi djwa mwana hatru. Ekaburi lele lizikisiwa. Apvo nge sisi bomu. Unu, zidahula, zingarishukuriyawo. Esali, idja kiasi. Au kabizi wakaombwa duwa na Ngazidja. Ekiasi wanadamu wadja pvala. Eli watsudja leo. Leli watsudja leo. Yapvo wadjo hamba kana kawadjenda wanu. Owandru wadja. Owandru wadja tsena rishukuriya hau wazale. Waonesa ukaono ulezi watabishiwao. Owababa. Waonesa ukana wana wahatru nasi nao. Nasi ngarishukuriyawo. Apvo nge apvo mesele journaliste. Kasina zindji zo hamba, sha kaza ni mwise ukana. Emdzadze mwendza irumbi tsoyi. Ngamlionao, imatofwari, lezi bwana zahabu, wo wana walo, wana walo baba, wo walo hula, sitso kawazuka, ni walilia ze haki za kuwa na haki. Yapvo leo, kapvatsi yadjo rona sha ngamdjo sawa. Hayi, makafundi kitole Fatiha. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. آمين. آمين. أنت تجعل الحزن إذا شئت. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. يا أرحم الراحمين. السلام عليكم. Nari hezi haji bwana. Kapvatsi wendjeza mbapvi, hawe, eka ngapvo wandzo wendjeza mbapvi. Marahaba, marahaba, ngari. Ejitihadi mdzadze wa yudi yaifanyao. Ngari wonao harumwa réseaux sociaux. Kilomètre zile. Donc, za gileo, la zika zungu daraja nkuu, daraja nkuu harumwa ikodo yao. Eko kula rongo wabala, aba ukaya pvanu, ça suffit, ça suffit. Azali, ndezaha. Na Azali nguo wana. E mwana wa 24 ans, ula tsi mndru wa hufa. Ula mndru buko, wandzo ya rengeze maesha yahahe. Naam. Sha juzi, wende hata, wamua, wamkashonde, wamreme, e maesha yahahe, wadanganye maesha yahahe, wadanganye maesha yahahe, wadanganye maesha yaho wabuzahe. Pvanu, mfano hafu, sha mau, mfano wa pvili, mana mfano, ola exemple, ola martyr, ola héros, ola mndru boko, par exemple, hao watoto pia, mashababi pia, lo Komori, wasufreo, watsona hazi, watsona ununu, watsona konji, watsona hata avenir. Haifanu, usiona Azali, usoni, amba ka, aha, emdru woyi, nganye maesha hangu. E geste ifanya, ila geste de désespoir. De désespoir. Ila mdru pvoko, hadimi, amba ka j'en ai assez, j'en ai marre, ngamfo, sha ngudjo hufa. D'accord. Voilà. Donc, eza leo, eza leo, ila huyonesa ukaya. Handza walo hula Komoro, wadjau, wafanye, nafanya izo ndrongoo za kisharti, wana djani. Ndo handza walo Komoro, oui. Wafanye za fanya hunu. Ewa. Leo, handza ndrongoo ze emaulema, emafundi, wandru wa dini. Wale ukaya, wala wandru warisomesa, edini, yarisomesa, keli mdru yaka udjelesa, bahi, leo, na wahime, amba ukaya, ça suffit, ça suffit, izo ufanya bo Azali, izo contre dini, izo contre dini. Leo tsi djuhandze maulema, watrende nkodo inu. Wasanganye ze nvu zahao ne ma hommes politiques. Ili Azali ya roho. Tsi djuhandze ndrongoo izo zifanyiwa. D'accord. En quelques mots en français, docteur Zile, quel message vous pouvez apporter par rapport, aujourd'hui, la diaspora comorienne de toute la France sont venus à Marseille pour rendre hommage à Mohamed Abdou alias Fanon. Moi, je suis à part une grade, ah ouais, il est nommé avec une grade d'un officier de général. Ça veut dire quoi, général, par rapport au... C'est la reconnaissance de ce qu'il a fait. D'accord. C'est ce qu'on appelle un fait d'armes. Le fait d'armes mérite qu'on le reconnaisse, qu'on lui rende hommage. Bien. C'est jeune homme. Pas de peu m'importe, mais on lui a rendu hommage aujourd'hui. On a reconnu son geste. Tout le monde s'est félicité du courage de ce jeune homme, n'est-ce pas ? Et c'est cela qui est important. Le monde comorien, de l'intérieur comme de l'extérieur, doit être fier de ce qu'a fait Fanon. Doit être fier du courage de ce jeune homme-là. Il a accepté de mourir pour sauver son peuple. C'est un martyr, c'est un héros. Et c'est la leçon qu'il faut retenir. Et cette leçon va être une leçon pour tous les autres jeunes qui n'ont pas d'avenir, qui n'ont pas d'éducation, qui n'ont pas d'eau, qui n'ont pas d'électricité, qui n'ont pas d'enseignement. Comment peuvent-ils rester tranquilles ? Comment peuvent-ils rester chez eux, tranquilles, alors que leur avenir est tué ? Votre avenir, vous les jeunes, est tué par Azali Assoumani. Alors il faut que vous suiviez l'exemple de Fanon et vous compreniez que personne d'autre ne viendra vous libérer. Personne d'autre, à part vous. Et ce faisant, j'appelle aussi les oulémas. Les oulémas, ce sont ces personnes qui nous apprennent à vivre en se basant sur la religion. Aujourd'hui, ils doivent comprendre qu'Azali n'est pas un vrai musulman et que de ce fait, Azali est condamnable par les oulémas. Il ne faut pas que les oulémas de notre pays oublient que l'Afrique du Sud a été libérée aussi par les religieux. Desmond Tutu est un religieux. Il ne faut pas que les oulémas oublient aussi que les Américains, les Noirs américains ont été libérés par un pasteur, un homme de religion aussi, qui s'appelle Martin Luther King. Donc les religieux ont leur mot à dire. Ils doivent maintenant sortir de leur silence. Ils doivent agir, parler et agir. Et dire à Azali, et dire à tout le peuple comorien que cela suffit. Aya. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Aya, Wakomori, wa sawa. Wandru wenyi wafu, wandru wenyi fanywa Salimani sawa ndemana. Olo mashairi tsoyi nge preza, mashairi tsoyi. Ah, nge preza. Wadja lala, wadja, wadja.